Mio amore E sta a far firmatino E sta a far firmatino E vedi E vedi Ma lo vedi che non fa niente E vedi E vedi Ora va a fare la duccia Ora va a fare la duccia No no sta a fin Che vuole andare Guarda E ora Adam Ma si Ma se sixty Ma si Ma si Ha fatto i bagni Ah Deve si Ha fatto i bagni Sì Ma no dov'è Dove sono i bagni No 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 Ah Oh Oh yön Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.